أعزائي مشاهدي اون تايم سبورتس في كل مكان، لسه مستمرين مع حضراتكم من داخل استاد الدفاع الجوي، وعقب فوز نادي الزمالك الغالي على فريق بيراميدز وارتفاع رصيده إلى 48 نقطة عشان يحسم المركز الوصافة. يسعدنا أن يكون معنا الفرنسي باتريس كارتيرون المدير الفني لفريق نادي الزمالك اللي حصل على إشادة كل جماهير نادي الزمالك في الفترة الأخيرة. بالتاكيد في البدايه عاوزين نرحب بمستر باتريس على شاشه اون تايم سبورت وبنقول له مبروك الفوز النهارده. عايزين نساله على سر الروح الجديده اللي موجوده داخل نادي الزمالك النهارده واللي بيشيد بيها كل جماهير نادي الزمالك. Bienvenue bien sûr sur la chaîne de On Sport On Time et il demande d'où vient le nouveau état d'esprit qu'il voit ici sur terre aujourd'hui. J'ai toujours eu confiance dans les joueurs et ça a été réciproque avec les joueurs. J'ai dit depuis le début que notre préparation a été extrêmement difficile et je savais qu'il faudrait beaucoup de temps avant qu'on trouve notre rythme au niveau des matchs. On a joué beaucoup de matchs qu'on aurait dû gagner sans manquer de respect à nos adversaires, où on a laissé passer beaucoup de points, mais où je savais que physiquement on n'était pas encore prêt. J'ai choisi une préparation très difficile pour arriver en forme à partir de cette deuxième partie de septembre. C'est un choix et je l'assume. Après, c'est vrai qu'on a eu des matchs difficiles, mais en tout cas, le nouvel état d'esprit vient simplement que nos joueurs physiquement commencent à être prêts maintenant pour affronter ce type de match et pour continuer de monter en puissance comme c'est le cas. طبعا هو من اول الاعداد، فتره اعداده في ثقه بينه وبين اللعيبه، وكان مختار فتره اعداد صعبه جدا وقويه جدا معموله عشان تاهل اللعيبه للشهور اللي قدام. فعشان كده في بدايه المباريات فقدنا نقط كتير، كان في ماتشات كتيره ممكن نكسبها بس اللعيبه ما كانتش لسه وصلت للجاهزيه البدنيه العاليه. فالنهارده ابتدينا هو نوصل للجاهزيه البدنيه اللي لسه في احسن من كده، ده المينيمم ولسه في احسن من كده. طبعا الروح موجوده عشان اللعيبه كل واحد واقف على رجله بدنيا جاهز، فهتلاقي ان هم قادرين يأدوا بروح عاليه جدا في الملعب. عايزين نسال مستر باتريس انه في هارموني كبيره جدا ما بينه وما بين مجلس اداره نادي الزمالك، وده كمان باين جوه ارض الملعب، وكمان جمهور نادي الزمالك الحقيقه يعني بيعتبره واحد من افضل المدربين اللي جم في تاريخ نادي الزمالك من خلال النتائج ومن خلال الاداء الثابت بقى لنا فتره كبيره جدا. aussi voit qu'il y a une harmonie entre vous et la direction du club. Aussi le public qui vous considère un des meilleurs coachs qui a été ici à Zamalek, parce qu'on gagne souvent et on gagne des titres et on est constant. On travaille. On gagne contre les grandes équipes aussi. Vous savez, j'ai un président qui est quelqu'un d'ambitieux et qui veut des résultats. Ma motivation avec Amir, c'est de bâtir la meilleure équipe possible et d'être performant à chaque match. Parfois on y arrive, parfois on n'y arrive pas. Mais en tout cas, je tiens à remercier le président qui me fait confiance et qui, même dans les moments difficiles, vient nous encourager. Et ça nous donne d'autant plus de motivation pour continuer comme ça. J'ai la chance d'avoir de très bons joueurs qui ont besoin de confiance, qui ont besoin d'être bien préparés, mais on a également un staff avec une excellente harmonie, on travaille dur. On était encore ce matin avec le staff à s'occuper de ceux qui n'étaient pas dans le groupe parce que pour moi l'état d'esprit est quelque chose de très important. On sait qu'on va jouer beaucoup de matchs et il faut vraiment qu'on soit présent dans toutes les compétitions. Donc c'est formidable qu'à tous les niveaux on ait un super état d'esprit. طبعا عندنا رئيس نادي طموح عايزنا دايما نكسب، فهو واستاذ امير على طول موجودين عشان يبنوا يعني متفقين ان هم يبنوا فريق قوي ويبقى موجود في الماتشات الكبيره والمناسبات الكبيره. طبعا ساعات بنتوفق وساعات لا، بس يعني شغالين على طول. يقول لك هو عنده حظ ان هو معاه جهاز كويس وجهاز قوي بيشتغل على طول. كنا لسه بنمرن لعيبه المستبعدين يوم الماتش الصبح، وكمان محظوظ ان هو عنده لعيبه على اعلى مستوى ولعيبه كتير، نادي موفر له لعيبه كمان كتير في كذا مركز كلهم كويسين. ويعني بيشكر الرئيس ان الرئيس دايما مديله الثقه ودايما في ظهره، دايما في ظهر اللعيبه وفي ظهر الجهاز، ان هم دي حاجه بتحمسهم على طول حتى لو النتائج ساعات ما بتبقاش على اعلى مستوى، بس بيشكر دايما مجلس الاداره ان هم في ظهره على طول. انا كنت اول مراسل سجلت معاه في استاد المقاولين العرب لما كان بيتولى منصب وادي دجله، وكان قال لي في اللقاء ده ان طموحه في الدوري المصري لا تتوقف. Et c'était le premier reporter qui a reporté le match avec vous quand vous étiez à Wadi Degla, et vous avez dit que vos ambitions ne s'arrêteraient jamais. Ouais, c'est vrai que c'est un choix qui avait surpris beaucoup de monde puisque je venais d'être champion d'Afrique avec le tout-puissant Mazembe et j'avais au départ choisi de prendre un peu de repos et puis finalement le football m'a manqué très rapidement et Wadi Degla s'est montré intéressé. J'ai trouvé que, en toute humilité, venir sur une demi-saison, apprendre à connaître le championnat égyptien qui est le championnat le plus relevé en Afrique,
c'était quelque chose de formidable et je remercie Maguette Samy d'avoir également cru en moi à cette période-là, de m'avoir donné les moyens de bâtir une belle équipe, de faire venir Florent Malouda. On a fait des choses formidables et bien sûr Wadi Degla aura toujours une place dans mon cœur par rapport à ça. Mais c'est surtout, je suis très heureux de travailler ici en Égypte. C'est un pays merveilleux avec un championnat qui est superbe, qui est un championnat relevé. On a la chance de travailler dans d'excellentes conditions et ça fait très plaisir. طبعا يعني بالنسبه لوادي دجله هو يعني اختياره لوادي دجله كان مفاجاه، كان لسه هو كسبان كاس الامم الافريقيه مع مازيمبي وقرر ياخد وقت راحه شويه، بس الكره وحشته ورجع على طول، وكان وادي دجله ساعتها مهتم فجه يعني بكل تواضع ان هو يخش في نص الموسم عشان يتعرف على الدوري واجواء مصر، عشان ده اقوى دوري في افريقيا. وهو مبسوط جدا ان هو كل ده مرن في مصر مع كذا فريق، ومبسوط دلوقتي ان هو موجود في مصر. احنا بنشتغل في ظروف يعني محمسه جدا ومحفزه على طول. بيشكر طبعا استاذ ماجد سامي ان هو يعني كان بيثق فيه واداله الفرصه دي، وان هو كان على طول برضه في ظهره في وادي دجله. وادي دجله هيفضل على طول يعني عنده ليه حته في قلبه يعني مخصوصه. بنشكره وبنقول له مبروك، وان شاء الله يستمر الزمالك في هذه العروض القويه. وان شاء الله on continue dans cette performance. On va essayer en tout cas. Merci. Thank you very much. Thank you. Bye bye. باي باي. اعزائي مشاهدي اون تايم سبورتس في كل مكان، اذا ده كان لقائنا مع الفرنسي باتريس كارتيرون المدير الفني لفريق نادي الزمالك اللي واضح عليه الفرحه الكبيره جدا. لكن قبل ما ارجع كابتن سيف عاوز اقول لك بعض الاجواء والكواليس التي لم ترصدها الكاميرات الحقيقه. يعني فرحه كبيره الحقيقه بمعنى الكلمه بعد المباراه في غرفه خلع الملابس ما بين كارتيرون وبين اللاعبين، وكمان في لقطه انه شيكابالا كان قام وادى بعض التعليمات الخاصه جدا لمصطفى محمد قبل احرازه الهدف الاول لنادي الزمالك، وبعدها ب 10 دقائق مصطفى سجل الهدف وراح لشيكابالا عشان يديه تحيه خاصه. دي كانت بعض الاجواء والكواليس التي لم ترصدها الكاميرات من ملعب الدفاع الجوي. العوده اليك كابتن سيف زاهر، تفضل.